vahva vurr , siin on selline töövõte , et kui aeglaselt hakata läntama , siis ei juhtu mitte kui midagi . ja enne ma imestasin , et kas on juba rikkis uus asi . aga tegin lahti ja vaatasin , et siin on vaja järsult alustada . siis ta haagib sinna õieti selle hammasraate taha ja tuleb tõmmata . nii ja vaatame nüüd . jah , tõepoolest . kuigi tundub , nagu oleks kaanetis ikka veel peal , vesi on siit välja tulnud ja tundub , et see vilgurijaga lahti viilutamine õigustab ennast . ja hobimesiniku tasemel on ka see kolmeraadiline neevur täitsa piisav . nii kurri kui ka sõela on võimalik osta mesindustarvete poest taru.ee. jälle nägemisele .